Songon i nang Musik. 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 Baen hamu musik i. Dok hamu. Jadi jongjong ma di hita sude, asa tajalo tua ni gondang di hita hasuhuton. Di hita na mardongan tubu, pomparan ni Ompunta si Raja Suana, ison baen. Si. Hita na mardongan tubu, ison jo. Si. Hita na mardongan tubu, ison. Nah, di jolo ma ama, di pudi ma. Oke? Jadi, santabi di hamu, raja ni jolo, lehon hamu ma jo di hami tingki saotik, asa ibuat hami tua ni ulaon nami, i ma di apala tingki on. Tangan do botohon, ujungna i jari-jari, sampulu jari-jari marsiganti-ganti. Dison hami raja nami, bona ni suhut, jumolo hami marsantabi, molo tong pe adong pangalaosion, ba, santabi godang ma pasahat hami tu hamu, sude nang raja nami na lolo. Jadi, di hamu pande nami, apa ma, mangarade hamu? Gabe, Amang, gabe. Jadi, Dison di hamu raja ni pande nami, pasahathon nami ma tu hamu raja nami, ima songon pinggan santi, santi madingin, santi matogu. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, martatan do madingin marurat jabijabi. Piring ma tandok ni madingin, tumpang ni ompunta Mulajadi. Jadi mambuat naeng mambuat itu kota ma raja nami. Hupasahat damang ma tu, ima tu pinggan santi on tu damang ba. Damang ma na mangkatahon, botima di hamu raja ni pande nami. Di hamu boru nami. Gabe horas. Pasahat ma borungku ma tu pandita. Mauliate ma tutu tadok tu Amanta Debata, ala dilehon do hahipason di hita ganup marsadasada. Jadi santabi di hamu bona hasuhuton nami, nga ro di hamu amang asa boi tahatahon. Gabe di hamu amang pande nami. Gabe ma tutu jala horas, horas ma jala gabe. Hombar tu adan dohot ruhutruhut ni habatahon na sinuantuan ni ompunta na parjolo i diingot hamu. Dohonon nami do tu hamu mauliate situtu ala marningot do hamu di ruhutruhut ni habatahon di na mangkuling uninguningan di ulaonmu sadari on. Jadi di siala ni i pe amang tutu bona hasuhuton, hata ni natuatua na mandok, jolo ninangnang do asa ninungnung, jolo niallang asa sinungkun. Nunga be tutu mahap hami, butong hami mangan, mahap manlompan jala minum aek sitio-tio na sogot ni ontangmu pinatupamu. Ba, sai pamurnas ma i tu badan, saudara tu bohi, mauliate ma dohonon nami tutu. Jala dison dipanangkokhon hamu do tutu santisantimu, haroro bibir santi madingin santi matogu, sitopahon nasa mauliate di bagasan pinggan jala ojak. Ojak ma tutu hasangapon, ojak hajolmaon, suang songon i nang hatoropon di hamu nang di hita saluhut. Di siala ni i amang, songon hata ni natuatua na mandok, sungkun do mula ni hata, sise mula ni uhum. Na manungkun ma hami tu hamu bona hasuhuton, di siala pinatangkokmu haroro santi tu hami. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna, tangkas ma paboa hamu raja nami. Gabe ma tutu di hamu amang pande nami, asa dohonon ma songon sidok ni natuatua, tangkas ukur umbahenna, tangkas uju angkola. Tangkas ma hita maduma, jala tangkasan ma hita mamora. Tangkas ma paboaon nami tu hamu raja ni pande nami. Ia pala tingki on, ima na marhot ripe anak sian tongatonga nami, mamungka parbagason na baru, ima naung niojakhon ni, ima nangkin pangula ni huria di bagasan joloan i. Jadi dison ma patupaon nami songon pasahathon adat na uli, adat na gok tu raja ni hulahula nami nang tu sude raja na liat na lolo. Tarsongon i ma raja nami, silas ni roha do haroro nami marboaboa tu hamu. Botima. Gabe ma tutu jala horas. Sigabegabe jala sihorashoras do tutu na laho siulahononta. Asa songon na nidok ni natuatua, ranting ni bulu duri na jait marsijajotan, angka sinangkap ni na uli do na laho sitaringotan. Sonari pe amang raja, pinasahatmu dison haroro bibir santi madingin santi matogu, sitopahon nasa mauliate di bagasan pinggan jala ojak. Nian pe sige ma inna amang tu atas ni sopo, na tangkas ma hami marsise, asa tangkas hami marbinoto, asa huboto hami mangalualuhon tu Amanta Debata marhite uninguningan na tonggol tu tano, na sungkot tu langit. Uninguningan pinasahat ni ompunta sijolojolo tubu. Asa huboto hami mangalualuhon amang, tangkas ma paboa hamu raja ni hasuhuton nami. Ba, i do nangkin sitangkasna raja nami, ima nangkin sitangkas ni parhorasan panggabean na manjalo pasupasu na uli, ima anak sian tongatonga ni, songon sian tongatonga nami, jala dison ma hami tong pasahathon angka adat na uli, manjalo adat na uli, tarsongon i ma raja nami. Gabe ma tutu jala horas. Ba, hami pe sian pangaut hamu, muna ni hamu sadari on, dohonon nami ma songon hata ni natuatua na mandok. Asa marsambilusambilu ma, marsambolasambula, marsimu ma i songon unte, bona na raos songon simbora. Anggiat ma tutu marhite pangelehanta sadari on, sai tubu ma di hamu anak na bisuk dohot boru na malo marroha. Asa binsar ma mata ni ari sian tano habinsaran, rondang mata ni bulan sian tano hasundutan. Loja do halak mangula di balian, dibaen panisioan, unang i dadang ari, unang i pinggan udan, na so tupa ulahonon na maralo tu adat dohot uhum ni habatahon, asa unang sanga muruk Tuhan. Tung pe marloja-loja di balian na mangalului hangoluan, asi ma roha ni Amanta Debata, holong ma roha ni Tuhan. Jumpa ma na jinalahan, dapot ma na niluluan. Asa tinopa ma na sasabi, sasabi ni langgu-langguan, laho ma na denggan tu balanja di luhutan. Luhutan nunga denggan songon i na gurguran, denggan ma i pinamputampunan. Nian i tongku tandok, tandok jadi tubuan, i tuhu tahe panganan panjomuran. Pir di panjomuran dibuat tu panlusungan, sobuan na binolongkon, boras na tinangkupan. Dilompok tu jabu amang, masa jala gurguran, mangan hita amang sonang jala usuran. Dung salpu hita mangan amang, denggan ma hita marsisungkunan. Nuaeng pe, nunga salpu be hita marsisungkunan, nunga hatariashon be sude patar di jolo ni mangajana. Dia na naeng siulahononta, mangido ma hami tu hamu bona hasuhuton, jolo hualualuhon hami amang tu Amanta Debata, marhite sipitu lili, sipitu daging, sipitu hata, nang sipitu harajaon, na so jadi sitortoran. Gabe. Hohom ma hita, ya, hohom.